Hello, dear friend, chong haino hai lamsok piro norokno ani channel o. Tini hinkhe nokni bagwi rignai kwtal rasumani phunuknani bagwi twi phaikha. Obo uskango no rasukha do, hinkhe tini khe supnani swkang nokno kisa boi phunukrana, hinkhe tabuk hinkhe ang bonani pailaiya wngjak. Nai naidi. Tini no emni khe supnai ang obo, tabuk no subui nokno pura complete khai phano, tophano suibai sini swkang kisisa boi naina muchungkha ang. Hinkhe milai mili mane biyang side o kolok, biyang side o bara naina nang bwla aboni bagwi. Tabuk hinkhe ang nai tongo, cameraman hinkhe ang logini. Hinkhe obo horni video wng thangkha bwla, horo video khaimani mane aboni bagwi mane chwnaya hai wng thangkha ta salo phunukliya. Hinkhe ang tabukno norokno, norok bai share khaina muchungmani bagwi tabuk mane subui paikha hinkhe no nokno mane tamoni sanai phunukna muchungmani bagwi logi logino mane video ma khaikha ta rwnani rwnani hwnmani jora maya, jora maya salo hinkhe tak tongjago ang tei kaisa bo tak tongo, amo bo emergency rohorjaknai. Khe norok please, please, please ani channel no kwtal wng tong hwnkhe please norok ani channel no subscribe khaidi, share khaidi, sini tak borok no kuchugo tisana bagwi norokni support belai khe nango ang. Khe norok jotono naisingwi tongbai kheno ang sai mano. Hinkhe obo hwnkha hinkhe to baluk kha emne khe obo omswk khe khwtwng chikon chikon tagwi ai maya, omo hai khwtwng chikon ang waisa phano ma tagya kho. Twngthamwi se twngsa hai wng tongo obo, aswk khe tagwi ai manliya ang, mane puchukliya no hwnwi mano obo ang. Oboni bagwi mane lerwi thangkha ta rasunani. Rignai simi se ang 2-3 mas hai nangwi thangkha obo. Oboni bagwi norok kisa kheno blue colour mang phunugo hwnwi tongkha na puila o ang mane kisa kisa haino sor rogo rwi tongo. Oboni bagwi mane doi rasui mayani bagwi no omo hai wngkha ta. Hinkhe omo khe rikutu, rikutu boi rikutu nai tonglaio. Hinkhe kisisa kuphur samanno logwi thangkha. Kunu bepar ya abo sukurwi bo nai mano, kisisa logwi thangkha. Mane aswk to mokolni eko saimaya wng thang bwla na. Aboni bagwi kisisa logwi thangkha hinkhe abo ang miliwi subui ri rinai ta. Khe norok nai tongdi, nai enjoy khaidi, ibai khe video no skip khaiyaui full video naidi, tai like ribaidi, comment ribaidi, bo jaga chaya, mane bo jaga bomtwi khe surkhe taisa mwchangno, amtwi kisa comment khai sadi, hinkhe ang bo norok comment khaikha hinkhe belai khe bwkha srango. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe ang rikutu phekong nai tongo, rikutu mane ek logi ma tabula chikon tete mane obo miliui takha hwnkha hinkhe naithokya wngo colour hwnkha hinkhe swkagwi ma tago ta ek mane white bai akasi to miliya wng thangnai bwla hinkhe aboni bagwi swkagwi tago ta, swkagwi takha hinkhe mane jani jani colour colour naithok wng tongo ta hinkhe tabuk khe ang raui tongo. Norok nugui mankha na obono tamo chikon chano ra hwnwi hinkhe obo khe rikutu kinari yang kaisa yang kaisa thepanani bagwi raui tongo. Omo rabai khe hinkhe supnai ang, eko naidi norok. Hinkhe tei kaisa last o kisisa phunugwi rwnai ang tabuk bobo twi tagwi tong. Hinkhe oboni gana hinkhe belai khe naithoknai. Tabuk tak tongmani gana hwnkha hinkhe obo bo Kailabari ni banta no. Khe design gwnang abo hinkhe wanai tongkha design da chari mano maya. Hinkhe je manwi rok design phunukmani hinkhe belai khe design mane belai khe design mar bagwi ang mane bwkha bwkha waisa wuisu khe wanao ta chara chano chaya malikni mote dangno wngya hinwi wanao ta. Khe norok nai tongdi ang tabuk phegwi tongo oboni pore hinkha hinkhe ang supnai. Hinkhe norok nugui mankha na ang tamo khai tong, ang hinkhe subui akoi ri rohoro tamni hwnkha hinkhe somoio supjakya rok rohorkha hinkhe deraui rok thango, mane supna rwngya rok rogo twlangwi supkha hwnkha hinkhe khaksa kolok khaksa bara rok wng thang phuru hwnkha hinkhe olo problem wngmani pore hinkhe ano saho baio je ani customer rok ta hwnkha hinkhe. Aboni bagwi tabuk hwnkha hinkhe ang omo hai tei problem wngya jat khe, mane nogo no ang no subui ri rohoro ta, mane baksa supna rwngya rok kwrwi diba. Miliya rok wng thango, hinkhe ri rasui sipkha hinkhe bara rok wng thango, suibai sini swkang rok rasui sipkha hinkhe bara rok wng thango, hinkhe aphuru ang rasui sipai derwi paikha hinkhe ang kunu khaina kwrwi wng thangya diba, borok jesphano sai tongthung hinkhe aboni bagwi tabuk khe ang subui akoi tiyar khe ri rohor tei kona sira ani kuto. Yang twi se lai thango ri saka twi bo hinkhe nai tongo ang mane ramani ri nai tongo ta, hinkhe tabuk khe supnani rok nugui mankha na eko. Khe horni bwla, horni bagwi bwthai kaham khe sijakya hai wng tongkha ta. Khe nokno sal logo ang khwna sal logo soto rwnani chesta khainai. Soto mane soto naidi. Khe omo kha ta long video ba mane bwthai sijakya hai bo nungjak mano norok. Khe tabuk taisa boi tongo ang. Abo naina muchungmani se do supkha hinkhe to haino nuknai bele to phano rai pai taisa naina muchungo omo hai jar borok ang khe kisa. Norok bo da ang hai kisa comment khai sabaila. Khe norok nugui mankha na ang boi tongo, hinkhe ani bwsai hinkhe camera khai tongo ta. Hinkhe obo mane khaksa ri to jephuru phano khaksa kisa kolok wngya diba, hinkhe kolok bwkhak khe kolok bwkhak no ma subo, bara bwkhak khe bara bwkhak ma subo ta, hinkhe obono yang ni se obo hwnwi ang yang rohorkha ta bo. Khe norok ano yang tam kita rohor hinwi tongkha na. Boi tongo ang hai pailaiya hoilaiya wng tongo omo haino. Khe tini hinkhe ri rasuna hinwi tongma se ang rasui se manliya, o ri subgrana hinwi sal mani kisa odila ya diba tini sal odila ni hinkhe subui tongma hamo ri takmani hinkhe mokol uko hai wngo tam mane andra gundra hai wngo taknani hinkhe hinwi ang takliya ta. Rasuliya tei hapasa tei kisisa tongkho, hapasa tei kisisa hinkhe rasui mansinai ani bo. Hinkhe je ani o tagranai hinkha hinkhe bo hinkha hinkhe mane Kailabari ni bagwi tagrok phano mo bui hinkhe red colour bai kaina diba hinkhe bo hinkhe blue colour bai kana pho. Aboni bagwi bo hinkhe blue colour bai tagrwkha. Blue da hana kwlainai obo tamo hwnai. Aswk blue bo kwlai suya bo. Akasi da hana kwlainai tamo hwnai. Omo hai hinkhe tabuk hinkhe ang subui tongo. Nugui mankha norok ang subui tongmani. Hinkhe submani tei tola nukliya ang camera saichung bwla aphuru khe bwsarokno kwrwi khe camera khainai hinkhe aboni bagwi submani norok nukliya bo. Ang subui se tongo tabuk wngkha hinkhe. Khe sabo sabo kwtal nai tong, tei bo jagani norok nai ani video rok kwtal nai tong hinkhe ani channel no support khainani ta pok baidi, norokni support belai khe nangwi tongo. Ani rignai ni video to ang sob somoi no, rignai to ang le tagwi mang swrwmani ba ani khe to sob somoi no mane tamo hinai tagwi takmani bagwi lerwi thango ta video tubunani bagwi ang to buini roni ba aswk naharwi maya. Khe phalmani rok hwnkha hinkhe se phat phat kwtal connection hwnwi ang tubui phunukmani nongno hinkhe ang le ang niji saichung saichung yak bai yakni bai bai bagwi aboni bagwi oko twi maya ta doti doti khai twi maya ta 2 mas rok nang thango kunu phuru mas kaisa rok nangwi thango omo hai ta. Khe eko complete wngkha rignai hinkhe subaikha tabuk hwnkha tiri kutu romnai ang. Khe nongno phunugwi tongo ang hinkhe camera romnai kwrwi bagwi ophuru mane kaliya ta. Ang saichung saichung se camera berai khaimani ba kaliya hinkhe nongno ang tei phano chesta khainai teisa bowi phunuknani bowi hinkhe se kaham khe nugo. Hinkhe eko nai naidi omo hinkhe malik no ayang saka o hinkhe omo hai design rwdi hinwi rohoro. Hinkhe ang tei kisa kanwi phunugwi no sujakya ko mane sui akui no rohornani hinwi tongo. Tenang thangya diba takmani toi rasui maya hinkhe bo tenang thango hinkhe tabuk eko kisa kanwi nainai khe ang. Eko takha complete wngkha pura. Khe nukha norok complete wngkha. Kisa haino thepai nai nai tei buini Kalbari rokni ba aswk sujakya sini eko subui paimani bagwi kisa thepai nai nai video khaina rwnani bagwi se do norok hamya rok ta uansukdi video khaina bagwi se ang to video khainai bai video marnai belai hinkhe kanwi bomtwi wng hinwi kisa kanwi nai nai khe tei eko. Tiko to suma hinkhe ang norokno phunuk se maliya. Hinkhe tabuk hinkhe bowi phunuk sinai, bowi hinkhe kaham khe nugo. Bowi phunukha hinkhe kaham khe nugo ta, mane kanmani rok hinkhe kaham khe nukya ang thangya diba camera saichung khainani hinkhe bowi tongo ta ang tabuk khe. Nugwi mankha na norok bahai wngkha, na da naithok bai khe kisa comment khai sabaidi. Eko bini final look omo hai. Bokocho bokocho mane, subya sini hinkha hinkhe saimaya hai tong diba naithokmani rok. Bokocho bokocho mane obo to alka alka chaita part hai kwlai tongo hinkhe aboni bagwi eko alka alka ni bagwi romwi maya naithokmani. Nukha na norok. Kinaro hinkhe rai rai khe rijak eko, yang side o rai rai, yang asol rok bo hai hai kisa comment khai sabaidi. Yang omo khe takhum twi phano takhum twi sirok lopa khaijak mane buino solya ta. Ko naidi, hwnkhe naithok jakha norok hinkhe bahai wngjak bai kha. O ani eko nok bai mili tongma hai wng tongjak siwa hwnkhe. Tamjani hai wngwi haya da. Khe norokno ang tabuk bobo tagwi tong phunuknani thangwi tongo tabuk hinkhe nok anti o. Ang hinkhe yang o drawing room o video khaio, hinkhe ang nok anti o hinkhe tei kaisa thanti tini rasonani hwnmani rasui maliya. Tamni hwnmanle obo subnani bagwi rasui maliya eko bo omo hai design. Obo hinkhe gana belai khe design gwnang, gana hinkhe red colour wngnai. Nokno ang bisingtwi kisa phunuk sini eko rasonani wngjak eko complete wngjak omo bo puraino. Hinkhe obo tagwi tongma bagwino omo subna subna hwnmani subjakya hinkhe video tubna hwnmani tubui maya wng tong khe khwna ba soni swngnai, abo hwnkha hinkhe red colour sada o design khai surnai ta bwthai. Hinkhe obo hinkhe bahai wngjak bai khe norok comment khai sadi mwda mwchangno red colour bai omo Kailabari ni bagwino obo oko ang khe belai khe naithok jakha. Hinkhe omo bo part part ni bagwi puila phuru naithok ya hai khe phano nuk mano, omo boro naithok hinwi phano mano norok pura complete wngkha se naithok mani sai manai mono bo. Hinkhe nokno omo bo kisisa phunugwi ri rwkha ang, moni gana bo swngnai kwtwng khatang duljak se. Hinkhe rikutu, rikutu bo, bini bo rikutu tongo. Hinkhe tabuk khe kisisa rest khaigena ang achugwi tongkha. Hinkhe aswk no wngsinai tinini video, next video naisingwi tongdi norok bai malai phinai. Tata.